Салам алейк, гьуьрметлу чи тамашачияр. Ингье Къизфар кьиляй адет хьанва райондиз донорский спецтехника лугьудаз, махсус техника къвезва. ЦӀинин йисуз ингье майдин 21 лагьай число я, атанва иви къахчуз. Зи суьгьбетчини Рамазанов Гаджимурад Анатольевич. Гаджимурад духтур, санлай лагь кван, и иви къахкуникай гьихьтин хийир ава, гьихьтин зиян ава? Салам алейк виридаз. Иви къахкуникай хийир ава инсанриз, инсандиз, во-первых, вичин амалар чи структура улучшаться жезва. Итимриз, абуриз сердечно-сосудистые заболевания тӀимил жезва, 10 сеферда кьван примерно кхьейвал. Ахпа обмен веществ улучшается инсанрин. Инсандиз вичин организмда вуч уьзуьр аватӀани, абуру винелай, кӀанелай винелди обследоватьна, гьабуруз гьамни чир жезва, вуч заболевание кватӀа вичин ивидик, вири кваз. Чпиз ахпа квазватӀа ваз зенг гун, гьабуру лугьуда, уьзуьр ква или фена дальше лечить хъия лагьана. Ну, и маса инсанризни, герек инсандизни гьадакай куьмек жезва, иви кӀан хьайидаз, вучиз лагьайтӀа къе чаз дяве физва, гьана авай чи абурузни кӀан жезва иви, военныйризни, виридазни герек хьайила инсанри, амма авун кӀанзавай кӀвалах я, чи инсанри кӀватӀ хьана вирида, гьа ихьтин девирда авуна кӀанда гьа и кӀвалахар вири. Гьикьван кьадарда къачузва? Исятда абуру 250 миллилитров до 450 миллилитров иви къачузва. Ам квелай аслу я? Ну, чпи абур пакетар ава, гьар жуьре, гьа пакетризни килигна, и организм вичелайни. Чпиз герек иви бес кьадар абуру къачуна хьизди хъфизвай инсанар гьабур. Жезва редкий группаяр, третий группа, ам редкий группа я инсанриз, четвёртый группани редкий группа жезва, гьабур третий группа 13% инсандиз ава. И кьурла, и ана авайбуруз. А четвёртый группа где-то 8% инсанриз. Четвёртый группа гьам аслу жезва, жагъун тавурла виридаз капать тайда жезва. Виридахъ кьазвай группа я гьам. Санлай кӀвалах гьикӀ кьиле физва, гьикӀ аквазва, инсанар хабардар атанва, ибур, дарвал авач, инсанар къвезва инал, иви гузва, вучиз халкь гила сплочённость ава халкьдиз, сяра чеб инсан чи халкьдизни чӀехи огромный сагъвал гайитӀа жезва. Вучиз лагьайтӀа абур на стороне акъвазвач, атана куьмек гузва инсанри. Иллаки активный чкадин медработникар. Гьабурни участвовать, иштиракзава, фейи йисуз къачунвай 100 ксуниз, до обеда абуру къачуна 100 ксуниз нисиндалди, ахпа абуру мад къачунач, куьтягь хьанвач чпи гвай абур, хъфейди я. Хуьдай шейэр абур куьтягь хьанваз, гьабуру къачуна 100 ксуниз фейи йисуз хъфейди я. Чадин йисан къене чнани иви гзаф хкизвайди больницадиз, ада срок тӀимил я ивидин, гьам гадарзавай вахтарни жез, использовать тавуна, гьахьтин моментарни жезва, гьакимя, вахт алатзавайди иви тӀимил, амма срок тӀимил я. Плазмадиз примерно 2 йис аваз хьайитӀа, адаз авайди варз, варзни зур, 2 варз жезва. Ахпа гьакимя иви гзаф гадарзава. И ам бесни жезвач, и куьтягь жезва фад, и срок алатзава, желудочный кровотечение авайбуруз капатзава, гьам уьзуьр авайбуруз, ранение хьайибуруз капатзава, гемоглобин тӀимилзавайбуруз капатзава. Низ ихтияр авач иви къахкудай? Иви къахкудай гипотоникриз, и давление тӀимил авайбуруз, гьахьтинбуруз, гемоглобин тӀимил авайбуруз, ахпа инвалидриз, первый группа, второй группа, чӀехи давление авайбуруз, гьахьтинбуруз ихтияр авач къахкудай. Противопоказано. Чавай эхирдай вуч лугьузва, ивидикай себеб хьурай. Сяра, вирида себеб хьурай инсанриз. Инсанриз. Санлай халкьдин сагъвал хуьн патал квезни чухсагъул, сяра, чан. Сяра, чан. Куьн Аллагьди хуьрай вири, чи инсанар, халкь вири Аллагьди хуьрай, дявеяр куьтягь хьана, вири веледар кӀвализ хтана, абур, что, сяра. Гамзатов Шариф Аламович, врач-трансфузиолог станции переливания крови Республики Дагестан. Шариф Аламович, ну, вы, наверное, первый раз, да, сюда приезжаете? Сюда, да. Да. На ваш район первый раз. И так вы каждый район не бываете? Да, в год у нас около 80, более 80 выездов, и где, в некоторые районы даже по два раза выезжаем в год. Ну и как идёт процесс у нас вот в данный момент? Ну, вы как бы без предупреждения, по-моему, приехали? Нет, мы предупреждаем. У нас на месте всегда есть организатор. Может, здесь какие-то нестыковки возникли. Ага. А так обычно всегда договорённость и предупреждаем. Перед вами какой-то план стоит или как? Перед нами конкретно план не стоит, но машина готова принять за день около 100 человек. Около 100. Способна принять. Так план выполняется, да? Ну, план не всегда выполняется. Такого чёткого плана и не бывает, но под 100 человек сдают. От 60 до 100 человек, в зависимости от района бывает. Много ли людей болеют, что невозможно у них брать кровь? Ну, отводы не так частые, где-то процентов 5-10 в различных районах являются отводами. Что нужно иметь, здоровье какое, чтобы сдать кровь свободно? Ну, в первую очередь, самые простые, элементарные, это вес, возраст. У нас, если первичный донор, до 60 лет ограничение. Если донор ранее сдавал кровь, то после 60 мы у него тоже забираем кровь. Если здоровье позволяет, да? Если здоровье, конечно, позволяет. Ну, активные доноры, они часто здоровьем не жалуются, да? Да, да. Потому что это положительно на здоровье влияет тоже. Ну, как мы видим, народ достаточно набирается, особенно медицинские работники активны в этом. Ну, в первую очередь, так как мы стоим во дворе больницы, в первую очередь всегда медицинские работники сдают. А куда эта кровь пойдёт? В станцию переливания. Не, идёт на нашу станцию, а там уже по заявкам, в том числе и ваш район. Хорошо, спасибо. Удачи. Всего хорошего.